Maplawanan I Cupak Bengkung. Inggih diastuti asapunika baos Dané I Madé Grantang. Pih, duaning dahating belog bengkungé Dané Ngurah Putu Cupak, saha bangras, saha nglawan Dané Ngurah Putu Cupak. Bas inggih adi mamunyi. Makaluir raos Dané Ngurah Putu Cupak. Nyautin munyin Dané Madé Grantang. Bes ban-ban, bes ngesor nyén beli mesuang raos ring ipun I Dagang Nasi beli, asapunika luir raos I Gedé Cupak. Adi mula getah pisan. Nantu yén raosan kola tekén I Déwa Adi Madé Grantang anaké buka adi. I Déwa mula getah pesan lén beli. Beli sing ajerih, beli sing jejeh, bes betén pesan raos beli tekén I Dagang Nasi. Tuara nyuang bayun beli. Nah, yén raosan beli, I Déwa magetih abungbung ajak beli, sing pesan ninutin laksanan lagas wanén beliné, sing pesan ada di paukudan I Déwané adi. Pih, asapunika luir raos I Ngurah Cupak. Ada kaling maupah jagat. Nantu apa buin yén raosan kola tekén paukudan I Déwané adi? Jagat Kediriné ento pinaka walesan sira tah sané purun ngrereh ngamatiang ya I Manaru ento beli. Banasi dogén kendel beli. Nah, to apa buin? Rikalaning lamun jani basang kolané layah pesan nyén raosan beli tekéning I Déwa Adi, diastuké nasi dogén kapica ring Ida Anaké Agung, pih, suba jeg demen pesan paukudan beliné adi. Iya.